Мане Сергей Намулу Хугарсас, Кенгселиден, кикбоксага республикатага турнир монахсыз түгілін өтілінна. Бурингеттен үгіз аттақ солла спортсмен үйінен сайдан тақсыпыта. Эдер көліне Будасырыға чағыл хасеті хилер көддірді. Юрген Романова кепсир. Бусыллағы түмікүріқті хиге барда 6-17 спортсмен кытынна. Горнайтан, Усуянаттан, Кангаластан, Намтан, кикбокса көрінгін бағылабы тоғылар ұтарыта кейдістілер. Бұравылы бұғытынан лайк канта көрінгер 2-ли раунд, 2-ли балтаралы кыраларға 7 минуте болла. Кенде разделлары лайк контакт бар, фул контакт бар. Онда фул контакт слоу кикімден, онда фой файтинден контакт. А так, бейқы бұл лайк контакт күстіяқты удар оны баттыр. Сахасирин спортивная атын солына Россияға Дальний Востока үгістік көміскәбет уолаттар күректі үлгетін кыйыларынан кергеттілер. Улустарын спортивны чехен көміскүйр оғылар истерігер саңа сағалатчылар әмие балылар. Төхі да Қоттырух Малтатын білен тақсыбыт Айсен Пенегин өлән нәқтерігер ғылжар. Это бұл оғылар кеселері үші сердақ зерелішіне дегіп, тоқ характеры моей кисельер, кайнаха тухтерам багараллар, барева стихтерам багараллар. Карачилер тангахна харисилях кисельер кататилер, панкаратион бокса кармиленчар там, чурапчилу тантерутях, вова данилов, кайны сыралахан илла. Бэм яхна махтон, хэтта. Бэм яхма кинного колан, лахангара астам, анна кейшн. Кайдам, вераханта. Ман кикбоксан бабуки. Таша, хайдан хаян. Кен ыңырылақ тәрәхін түмігер республика хамандата сүймерденне. Юрген Романова, Иннекедик Рашапкин, Саха телевиденеті, Намылуға.